ของเที่ยวบินค่ะสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดโปรดงดใช้ก่อนเครื่องขึ้นและลงเที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินรถสูบบุหรี่กรุณางดสูบบุหรี่รวมทั้งบุหรี่ไฟฟ้าภายในห้องโดยสารและภายในห้องน้ำขอบพระคุณค่ะ Good afternoon, ladies and gentlemen. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Nata. I'm your flight purser on behalf of Bangkok Airways and its codeshare partners. Captain Thailand and his crew would like to apologize for the delay of this flight and welcome you aboard flight CC170 bound for Bangkok. Our flight time will be 45 minutes. And in order to avoid interference with the aircraft communication system, please turn off your mobile phone throughout the flight. Under your electric devices during takeoff and landing. This is not a smoking flight. Cigarettes and electronic cigarettes are not permitted. At this time on, during lavatory, may do it and smoke along. Thank you. Ladies and gentlemen, to meet safety requirements, the cabin crew will show you how to use safety equipment and emergency exits. Your seatbelt must be fastened while you are seated. Fasten the buckle and pull the strap tightly. To unfasten, lift the buckle flap. The life jacket is located under your seat. Put on the life jacket over your head and tie the strap. When leaving the aircraft, inflate the life jacket by pulling down the red tab. If the life jacket does not inflate, blow to the number 2. The rescue light will activate automatically when in water. In case of loss of cabin pressure, the oxygen mask will be released automatically. Pull the mask toward your face and cover your nose and mouth. Then help children and other passengers requiring assistance. The emergency exits are clearly marked with the red signs on both sides of the aircraft. There are 6 exits, 2 at the front, 2 in the middle, and 2 at the rear of the cabin. Please note the emergency exits next to you. You will find some information card in the seat pocket. Please keep your carry-on items in the open compartment. Or under the seat in front of you, fold away your table, put the armrest down, open the window shade, and adjust your seat back to the upright position in preparation for takeoff. And we will be turning off the main cabin light before takeoff. If you wish to continue reading, please wish on the leading light above your seat. Thank you. ท่านผู้โดยสารคะที่พนักงานต้อนรับโดยสารทิ้งไปนั้นเป็นวิธีการใช้อุปกรณ์นิรภัยและตำแหน่งประตูทางออกฉุกเฉินของเครื่องบินค่ะเครื่องบินนี้มีทางออกฉุกเฉินทั้งหมด6ทางคือด้านหน้า2ทางตรงกลาง2ทางและด้านหลัง2ทางโดยท่านจะสังเกตได้จากเครื่องหมายทางออกสีแดงเหนือประตูกรุณาศึกษาคู่มือความปลอดภัยในกระเป๋าหน้าที่นั่งของท่านโดยละเอียดเก็บสัมภาระไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่านรัดเข็มขัดนิรภัยให้กระชับปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในระดับตรงพับเก็บลงหน้าที่นั่งปรับผ้าแขนลงพับทั้งเปิดม่านหน้าต่างขึ้นด้วยค่ะอีกสักครู่เราจะปิดไฟในห้องโดยสารระหว่างการนำเครื่องขึ้นหากท่านต้องการอ่านหนังสือสวิตช์เปิดปิดไฟจะอยู่ในที่นั่งของท่านขอบคุณค่ะ En skam at det blev så skue, ellers skulle det være for at se vores hotel her. Det er jo det, der den anden vej. Bare dig væk.
Bangkok station. That one was tilted. Det er det da. Fordi vi kan se væk derfra.เพื่อความปลอดภัยกรุณารัดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาที่นั่งอยู่เนื่องจากอาจเกิดสภาพอากาศแปรปรวนและไม่อาจประกาศให้ทราบล่วงหน้าได้นิตยสารฟ้าไทยและนิตยสาร Intl Variety จะมีเนื้อผ้าที่นั่งของท่านค่ะอีกสักครู่เราจะบริการอาหารว่างและเครื่องดื่มให้แก่ท่านและท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกรายการสะสมคะแนน Flyer Bonus เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆจาก Bangkok Airways และธุรกิจที่ร่วมรายการได้ที่เว็บไซต์ bangkokair.com ขอบพระคุณค่ะ Ladies and gentlemen, for your safety, please keep your seatbelt fastened all the time for protection against unexpected turbulence. Your complimentary copy of Far Thai magazine and in-flight variety magazine are in the pocket in front of you. Your right meal and drinks will be served shortly. May we remind you to enroll yourself into Flyer Bonus, our frequent flyer program today, and enjoy many more benefits from Bangkok Airways and its program partners. Please visit website bangkokair.com for more details. Thank you.